Efraim suvio todo arriva. Ya saves, esta kultura ke le yamamos djudeo-espanyol o ladino es una kultura de la Espanya, ke salio de la Espanya. Ama mozotros la adoptimos komo un trezoro, si? Bueno. Porke si konta, las romansas si kontan por reinas o dukes, no tenian los djudios ni reinado ni dukes, no tenian. Bueno. Savesh ke la afito a la reina? El rey ke muncho madruga. Konosesh? Ken disho si? Verdadmente, ya saves ke afito, en fin. Si, no saves de ke afito. Desgrasia, vengansa. El rey ke muncho madruga, ande la reina se iva. Topa la reina en kaveyos kon un espejo en su mano, dando lores a el alto ke tan luzia la kriada. El rey, por burlar kon eya, dos dadikas le ay dado. Estate, estate, andar leto, estate, estate, andar leto. Tu me sos primer enamorado. Tu me sos primer enamorado. Dos ijikos tuyos tengo, i dos ijikos tuyos tengo, i dos del rey se azen kuatro, i dos del rey se azen kuatro. Los del rey se echan aparte, i los del rey se echan aparte, i los tuyos al mi lado, i los tuyos al mi lado. Los del rey se visten de seda, i los del rey se visten de seda, i los tuyos sirma i perla, i los tuyos sirma i perla. Eya aka bolto la kara, eya aka bolto la kara, lo topa el rey a su lado, lo topa el rey a su lado. Perdon, perdon, sinyor rey, perdon, perdon, sinyor rey, espuenyo me asonyava, espuenyo me ay sonyava. Ya te lo perdoni, mi reina, ya te lo perdoni, mi reina, kon un yardan korelado, kon un yardan korelado. El rey esvanesio su espada, el rey esvanesio su espada, la kavesa la kortava, la kavesa la kortava. Estas palavras diziendo, estas palavras diziendo, la romansa mas akavava, la romansa s'akavava. Grasias. Ke sepash ke esta kantiga me la ambezi de, esta romansa, no es kantiga, me la ambezi de mi abuela, mi nona, i tenia 86. I kuando le demandi, "Nona, save, no se, i no me demandes mas muncho, ke ya me vinites fin aki." En akel momento me kanto dos romansas. La una es El rey ke muncho madruga i la otra es La esklava. Esklava es dishipla, es djudia dekolada, es no forastera. Esklava es palavra grega, es palavra grega, esklava. No se, si, i tambien en grego es esklava. Ay otra palavra para esklava. Saves lo ke es esklava? Esklavaje. Dar punyo en basho. Bueno, es el kante de las dos ermanas. La una ke se fue, no, bueno, estas dos me las kanto mi nona. Mil ores al Dio, esta kon mi oy. Siempre estara kon mi mi nona porke me disho: "Yakoviko regalado, tu no te espantes ni ningunos, aparte del patron del mundo. Yo siempre estare arriva de ti." Esta arriva. I alguno, si te va a meter ojo i se va a dizir una palavra kontra de ti, pishin lo va a tomar arriva.